Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi elo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu i vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Pathian lamhruainak thawngin tuzan zong hika Vaurawng tlangaunak in an rak chuak ṭhan kho. Kan mipi hna Vaurawng thazaang pe zungzaltu nan cungah kan lawm. Tuzan hi hika ah kan u kan pa pakhat simi Pu Khuk Lian nih an kan telpi. A caan ai tet khawt ngai le caan tet khawt ngai bu ah bang kan tet piak ta mi si i Pu na bang kan telpi khawh na cungah kan lawm tuk. Siseh, siseh. Pu Khu bei ah a bik in nizan i CC le ICNCC an cawlcanghnak kha zeikhom siah caan va kan tenh piak ta ko tiah a bik in zeidang vialte nakin kan van kan van sawm channak si i kan mipi hna tuzan ah hi Pu Uk bia hi van theih cio fiang deuh in a langlawng in kan theih hna i fiang deuh in zei bantuk in dah kan ṭhutdir si, zei bantuk in dah an cawlcangh ning si, an kan hruaitu le hna an cawlcangh ning CC le ICNCC an cawlcangh ning kan ti ko lai cu hawinak in kha fiang deuh in an bang kan ruah lai i mi tam deuh nih mi tampi nih an theih khawhnak ding ah khan share kha rak kan bawm cio u law ti zong kha hika hin ka van nawl duh hna. Cun tuzaan zong hi kan van peh lengmang ko rih khika lei Tidim lei har Tonzang lei kan ralkap hna caah khan kutsap ding kha zong kha kan peh cuahmah rihmi si. Kan mipi hna mi tampi nih na kut nan samh cang. Hika lei kan ralkap hna an biapi tuk ruang cu ZRA nih hi biatak tein thazaang van chuah ve in van kan nor cuahmah lio khi si ve tikah kan ven khawh hrim hna hau. Atu ah hin cun bia zong hi thuh duh zongah ai thup kho ti lo. Cun khika lei i kan ralkap hna nih an rak lak ciami kha an rak lak lio ah khan thazaang zariat hrawng dawh an rak hman mu kan ralkap nih nih khan mu mah kha kha khi hmunhma sungh a ngah lomi si thazaang chuah khawh cio rak zuam ko rih hna u law ti zong kha hika hin ka van sawm duh hna i ka van nawl duh fawn hna. Hi cu ṭin deuh in a hlan kan deuh in timhtuahnak kan neih lo ruangah hin ral zong hi kan duh ning in hma hma an kal kho tawn lo. Rian dang emergency phun rum lo an kal cu har deuh har deuh caah khan mipi hna nan kut samh van zuam hram cio ti zong kha ka hin ka van theihter duh ṭhan hna i si. Ya, keimah nih thlacamnak ka van neih ta lai i pu khawh cun kan caan kan mu. He. Dawtu Bawipa, kan ram le kan miphun, kan dirhmun vialte Bawipa nangmah nih nang kan hmuh dih. Hika ah maw Bawipa, ralhrang hna kan dohnak hna le maw Bawipa, kan miphun luatnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah tiin kannih hika ah Vaurawng zong zanchiar ti awk in maw Bawipa hika hin kanmah le kan ti khawhnak lam cio in tlangaunak in le maw Bawipa mipi sinah theihternak maw Bawipa kan tuah peng. Tuzan zong maw Bawipa hika ah na fapa Kho Lian hmang in maw Bawipa kan miphun nih kan herhmi chim le phuan ruahnak a kan nei lai. Nangmah nih maw Bawipa hika kan miphun rawlremnak sa zong si hram selaw a hmurka nangmah nih run hmang ko. Tuzan kan caan na kut chungah chan ṭhan buin Jesuh na min in lunglawm tein thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Amen. Eh. Eh. Ah, kan mipi hna kan van nolh ṭhan ta rih lai. Share kha rak kan bawm cio u. Ko bia hi a biapi ngaimi si. Nai hrawng hi vei ah live thlahmi te an tam pah i caan ahcun vei mipi zong nih na pha zo deuh rua lo tiah kan ruah caan ka um ve. I tuzaan kan biaruah dingmi hi a biapi mi si. Kan hawi le zong an vang kan cuai te la hnu deuh ah pu he caan tek khot deuh caah khan van tuan deuh in van kalpi ko si tiah kan van ti nak a si le siselaw pu kan van ot ko lai le a bik in zan ah nangmah nih hi vial hi vial tiang ti chim mipi theih awk tha le kei van kan ruah na duhmi kha nangmah caan van si colh ko selaw upatnak he van sawm u. Siseh siseh Pu Thawng ka lawm ngaingai. Tu bantuk caan ah mipi lei nih an van theih herh ding tete van chim phuang kho ding caan ṭha nan kan pek tikah hin in nan cungah le kan zohtu kan ngaitu ramchung ramleng nu le pa vialte hna hawi le kom vialte hna sinah lawmhnak chim cawk lo ka ngei ee ti te kha van langhter ta ka duh. I kan bia lei ah tuzing hi ka van luh hlan ah van i nawl ta duak hna ka duhmi cu tukar hrawng kan busy ngai kan rian hi khat le khat le hi kan i tet kat ngai i kan i kan i tet deuh i caan kha duhsah deuh van ti ding zong ka sana khan in hi hnu tlawmpal ah kei meeting pakhat meeting fate pakhat ka nei than hoi i Maza cun kan van thok hmasa mi si kan van thok colh mi si ti te zong kha van in nawl ta duak hna ka duh. Cun pahnihnak a van chim ka duhmi cu keimah nih hiti ka van chim tikah khin in hika kannih cu Chinland Council aiawh in in takhen in thlahmi kan si i anmah nih ri an kan tuahpiakmi chung te ah khan in kal khi a si. Cun in tuzan i ka chim lai tik zong ah hin in ri an kan tuahpiakmi chung in kan cawlcangh ning kha mipi lei nih khika i kan i chawnh biak lio i thil umtu ning te kha kan van in chimh ve hna lai. Cun zei dirhmun na kan phanh ti zong kha ka van chim te lai. Cun a dang kan dothlennak he a pehtlai in in kan siaherh bia le kan i lawmhnak bia te zong ka van tenh chih te lai ti ka pahnihnak siseh. Cun siaherh bia van tenh ta ka van duh rih hoimi cu atu le kan ram dirhmun te kan ram pumpi dirhmun te kha van zoh ta duak ka duh kan bia lei kan van luh hlan ah. Kawlram pumpi dirhmun hi zoh tikah hin in mipi dothlennak a lo hma a kal ngai ti kha cu kan zapi theih le hmuh a si. Kan zapi theih le hmuh a si. Mipi vialte ramchung ramleng kan cawlcanghnak vialte hi Pathian nih an kan zaangfah ko. Pathian nih an kan telpi ko. Kan lo hma a kal thluahmah. Atu cu tlangcung lei lawng si lo Kawl lei hrimhrim an cawlcangh ning hi lung a hmui tuk. Kawlrawn i Kawl kan unau pawl cawlcangh ning hi a mual fak chin thluahmah i cu lawng si lo amah ralhrang chung hrim ah khin in atu khi a hninhseih ning khi a ti tuk cang. A ti tuk cang i nizan ti ni hrawng van chuahmi hoi na cu Min Aung Hlaing nih amah a van changtu Su Win a hrocer ning au hnawh khuan hnawh tuk ning an meeting zong hi aa dawhcah lo tuk ning vei a ralbawi pawl a ti ning hna zong khi khi vei um uite ek chuak kan ti lama um thiam ti lo an meeting zong kha dawhcah lo ngai um cang ti hna khi media nan van hmuh cio lai kan hmuh cio mi kha si. I kan ti duhmi cu mipi lei cawlcanghnak hi hmual a nei chin lengmang ko ti te kha si selaw ramchung ramleng nih atu lio kan raldohnak he pehtlai in ni le caan cu van sau cang. Ni le caan van sau tikah maw tei van rialnak te van in hek deuhnak te kha zor sual lai ko ti te kha vai van langhter ta duak ka duh. I tei rial bak a hau ko hi. Zeihmanh um lo tei rial bak a hau ko hi. Hi tluk kan lo hma kalmi cungah hin in kan lunghmui ko seh. Kan tha nuam ko seh. Tei van rial deuh te ni khin in vai hlawhtlinnak bik khi kan pawng tein kan hngah ko timi khi fian tuk ko caah khin in cu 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 van chim ka duh. Cu tei rial a hapnak te ka van chim hnawhchan zong cu a karlak ah basi phai bia tete maw cun in rualo deuh bia na van theih tik zong ah khin nan dirhmun rak i thleng cicit lai u ci. Ralhrang hi cu a ci hmih hrim ding ti i a luan ciami kum hnih thum mi biachahnak nan rak tuah ciami kha maw mawtter sual lai u ci a buar vei vei a buar kaiter in zeitamawt umter sual lai u ci ta peng u makhate kha van chim ka duh. I ramchung ramleng in in ngol bak lo i a kan bawmchantu aa petu nunnak aa petu ralkap vialte kan upat tuk ning hna chim cawk lo si cu kan zapi theih si aa hliammi vialte zeitluk an an si cang ti cu kan zapi theimi a si. Kan dothlennak hi hnohsoh a ngah lo hnulei ton a ngah lo kan ti lengmang bantuk khan in bekkir um lo ṭawlhai ahcun in hnu kirnak vei khi um lo kir khi um lo a hmai chuak lak in nor kha si ko caah khan in mah kha te kha nan theih cia ko mi ah khin in vei atu le tu chim ṭhan lengmang a haumi bia si tiah khin ka ruah caah khan in van chim ta duak hrim ka duh si cu thawng te cu ka van ten ta duh e. Ṭha tuk ṭha tuk. Si ka ve ka pe ko lai aw. Si van pe ko van pe van pe thluahmah ko. Siseh ka van pe ko lai. Atu zing i ramchum ramleng nulepa hawikom vialte hmai ah van chim kan duhmi cu timi i Chin brother kan unau pawl phukhat lei ṭang deuh dothlennak ah kanmah Chin kan unau hna he kan i tonnak le cun Mizoram kan unau le kan cozah nih an kan siaherh ngai i tlangtlatu upa panga kan nu Chichuk kan chief minister nih a thim i mah cu panga cu evacuee team tiah min a pek i mah cu evacuee team timi cu tlangtlatu kan ti lai ti lai holh cun in cu panga cu le cu upa panga cu le kanmah Chinland Council aiawh in minung pakua Chimrada lei khan in pahleili cu kan i tong hna. Cu kan i tonmi hna cu nan van hmuh cio bantuk in a tawinak te kha mipi sin van pholang a si. Zeiti khom si hmanh ah Chin pumpi hi cozah pakhat tangah um ding si. Cozah pahnih tangah um phun, khongsi pahnih tang um phun, ralkap bu hnih tang um phun khan cun kan si kho hrimhrim lai lo. Atu tin kan van i then hi kum khat le kum khat hrawnghrang ka si. Kum khat hrawnghrang man ai in nan theih cio bantuk in kan thawngpang hi khatalei in ralhrang kan doh kan ti ko lio ah duh a nung lo taktak mi thawng le pang hi media hin in hmuh le rel a si tikah hin mipi in nan lungre thei riantuantu kan upa vialte zong an lungre thei dih. Ramchung ramleng in nu le pa thlacam mi vialte zong an lungre thei dih. Ralhrang kan tei dengmang cang ti na lakah hi thil hi zei dah si aw tiah mikit lungthin ah hin in fakpi in in hmun a la i an kan zawtter dih. An kan zawtter, kan lungthin hi a zawtter. Mah cu kong he pehtlai in in tonnak kha van ngeih cu si. Mah kan i tonnak ah hin in kanmah Chinland Council lei khin in timhtuahnak ṭha tein kanmah i Chinland Council annual meeting kum khat a voi khat tuahmi meeting pi ah khan in tlakpi si. Mah cu tlakpi mi ah cun in a chekhan mu hi ton biaruah tikah hi tin tin kan kalpi awk salai, hi bantuk bia le hla kan tlaih awk salai timi khi cahmai hmai thum bak in kan tial piak e ka cu ka rel ti lai lo hi ka hin chia ko hi ka hin in hi hi maka hin in cahmai hmai thum hi a tel i mi hi hi chiah piak si. Cun in Kawl holh van hlam pa cun chekhan lai hmun ti si rian tuan tikah a kal dan ding a kalpi ning cang ti si lai cu ma cu cu tha ten tial piak si i a tlangpui in point paruk si. Cun in a tlangpi pakhat ah khan a fa tete van then chim mi a 16 si. Ma cu rian kalpi ning cang kha pa-16 kha tar piak si. Cun kanmah kha Chinland Council aiawhtu ding kha minung 14 an kan thim i minung 14 in kan thim tikah kanmah CNF in kan i tel. Cun in Chinland Council na tel, Chin Cozah na tel, CDF vialte aiawh khan aiawh i atutan tonnak ahcun in pengtlang cu CDF ahcun in phuai 19 kan si. 19 cu kan tam tuk lai. A vei deuh a pei bianabia Zangiat hi tel ve hna seh, Sizin zong hi tel ve hna seh, cun in ti bantuk Hualngo zong tel ve hna seh ti tete khin van thim than i ti pawl zong cu CDF in an i tel ve. Cun MP lei zong cozah Chin cozah lei zong na tel i kan zapi hi 14 kan si. Takhan in 14 kha hi a chawmbiatu dingah dirh ciammam khi si. A cu chawmbiatu pawl zong nih cun kha hitin cunglei upa nih rian fial kan si tikah hin zeitindah hi an kan pek cangmi a chekhan mu tlaihtleng an kan tuah piak cang. Cun in longan lan hmun rian kalpi ning cang kan tuah piak cang. Hi chungah hin in zeitindah ṭhut le dir le cawlcangh a si lai ti ni le caan le vei biachim holh rel tikah te kha mah te kha timhtuahnak kan nei. Mah kha timhtuahnak kan nei mi te zong a chahnak paruk a um, a fa pali a um. Takhan in timhtuahnak kha kan nei. Cun in mah kha kan timhtuah mi ah khan in pakhat ri a sami cu zeidah kan dirhmun si lai timi te kha point 11 kan tuah. Kan dirhmun dan din cu hi bak he salai, hi dirhmun in pial lo ding salai e timi kha dirhmun 11 kan tuah ta. Ma cu dirhmun 11 kan tuah ta mi kha kawngsi ah khan kan hei tlak pi. A van rang deuh ma Pu Thawng ka chim mi? A tha tuk, tha tuk, a tha tuk, tha Okay, tuk. Kawngsi ah khan kan van tlak pi i point 11 si. 11 kha kan i chawnh biak tikah hi hi kan dirhmun salai timi te khi si. Ka point 11 kha kan i tuah. Cun in i chawn taktak ko cang usalaw kan ti si ahcun in kan i chawn te tikah kan i chawn kho lai ma chawn kho lai lo ti kha kan i tong sa phat lai. Kan i chawn khawh si ahcun hi rian hi voi khat ton nih a dih khomi rian si lo. Ni le caan tampi pek i kalpi a haumi rian phun a si. Voi khat va tuang in an hah tla ma tla lo, kan hah tla e tla lo e tiah e di cang ti thiammi rian si lo. Kan hna tla chawnh ding i ti zong kha dot dot ten rian kalpi haumi ka si. Zaza dot dot in kalpi a haumi si caah khin khi kan kal chung vialte ah khin in zeitindah kan cawlcangh ti lai. Zeitindah pakhat le pakhat kan i pehtlaih ning si lai timi point pariat kan tuah rih hoi. Mah cu point pariat kan tuah rih hoi. Cuticun in timhtuahnak hi a tlangpui in pers panga kan nei. Mah cu panga cu i phorh in tutan hi kan i tonmi kha si. Cucu tutan kha kan i tonmi si i kan van i tonnak lei ah van lut ṭhan ning law February 26 hi official kan tonmi cu si timi hmasa kha. Hmanhsehlaw Mizoram cozah aiawhtu advocacy team he nihin in kan i ton hlan nikhat ah khan kan mah khan in bia le hla kan duhmi vialte kha zalen tak in kan i kom. Anmah CB lei khan kom ta hna i zinglei suimilam pahra in man kom hna tu kha zanlei pahnih tiang suimilam pali leng khi an i kom. An i kom ta. Mah khan in saupi caan an hmang ti ti kha si ko seh. Cun an dih khawh khan in nazi cheu ni ding i kanmah Chinland Council kha kan ton ve. An kan ton ve i nazi pahnih le cheu pathum hrawng leng kan i tong ve. Mah khan kan i tong ve. Mah ah khan in advocacy team timi upa panga na khan in khattalei khattalei kan duhnak kha na hal duhmi vialte kan hal cang. Theih an duhmi vialte mah kha khan an kan hal i anmah nih hihi tlangtlak rian hi an siaherh tuk ve nak kong le unau kan si tikah nan tlamtlin lo nan i fonh lo tikah kan an lungre theih ning zong kha tampi an chim ve. Ca cun hihi kanmah zong kan caan ngei lo le a phunphun kan i manh lo karah a herh cu ta timi lungthin in ruahnak in hramhram in kan van tenmi si ee ti kha anmah lei i harsatnak phunphun karlak an i manh lonak phunphun karlak ah siam van herh tuk ning ka tei tampi in kan chim hnawh ve. An kan chim hnawh ve. Cuticun in bia cu kan i ruah hna. Cucun kan i ruah hna i mi hi kan i ruahmi atu na i kan i ton tikah dirhmun pahlei khat timi kha kan kuat cia. Kha kan i ton tikah kap hnih hi hitin si te lai hi aw dirhmun hi nan kan tlangtlak tikah hi kan dirhmun te hin dawkaw kan nih cu kan rak chuah lai hi kan ti hlei khat kha point hlei khat kha kan kuat cia. Kan rak kuat ciami hna kha brother kan unau pa he na ton tikah pakhat hnu pakhat in kan chimh dih hna an ti. Kanmah sinah cun in an chim ko rua tiah kan zumh. Ṭha tein bia kha point pakhat hnu pakhat kan chim i anmah zong remnak le i pumkhat hi an duh ngai tiah kan hmuh. Kan hmuh i an kan lehmi cu point 11 nan timi an hna tla dih. Kanmah zong nih a sa kho lomi nan al timi tete zong kha kan an, an van chimmi kan lungtlin lomi kha ai hihi cu timi kan al ve hna. E, kan i ti khawh lomi point pakhat cu a point panga nak te nan rak tarlangmi dirhmun panga hleikhat nan van ṭialmi lakah a panga nak te kha an i harh bak a si kho bak lo kan ti. Ma cucu point panga nak cu zeidah kan ṭial ti si ahcun Chinland Council i constitution kan phung hrampi i kum khat voi khat conference kan tuah lai i kan phunghram hi a herh ning in remh khawh a si lai, chap khawh a si lai, phiat khawh a si lai timi amendment pinsin chiat upadi ka ti lai cu. Okay, dan bu timi cu duh le remh khawh a si ti peng ka si dan bu tialmi cu nan theih ko lai. Mah amendment duh herh tik paoh ah remh khawh a si timi article paoh mah te ka si. Mah cu kong cu kan tial i mah cu kong te ahcun in an duh lo nak kha fakpi in kan chim men ti. I kan nih nih an nih nih an timi cu zei si hmanh ah Chinland Council Chinland ti hi kan nih cu kan hna tla kho hrim lo. Chin State Council in kan duh ee ti si. Mah kha an chim i kanmah zong nih mah kong cu kan ruah ve ngai FKC team he. Mah cucu Chin State timi cu Ana sin U Ne Win nih a luancia kum 40 ah kum 50 a dirhmi min si kaw Chinram tlang cung i myone pakua huap te khi si kaw Chinram pin lei vialte cu a huap ti lo i Chin State kan ti ahcun mipi lungthin a khah kho i um dih ṭhan lai cu. Kawlram mipi vialte lungthin a mak pei lut ṭhan lai cu Tainta vialte lungthin a. Cun in tuhi Chinmi hi tlangcung lawng kan um lo hi rawn ah Sagaing Taing zong kan um hi Makui Taing zong kan um hi Zakhain ram zong kan um hi ma cu vialte a huapmi kha si hau Chinram cu Chin State ti ahcun Ne Win nih amah saremnak paoh i a rak rinmi sawsawh a si. Cun state ti cu rak kan ti hram hlah u tiah kan ti. Rak hna sala rak kan ti hram hna hlah sala ṭha lai kan ti. Annih zong ca si tak ngai mu tiah an van ruah ciammam ve. Si tak ngai mu an ti. Takhan in mah kha bia pakhat. Cun kan i ti rihmi cu zeidah um rih hoi ti si ahcun in kha i chawnhbiak ding hin in a phu ko lai. Sullam ngeimi bia kan chuahpi khawh men ko. I chawn ko tuah usih tiah hna kan tlak si ahcun in kan i chawnh tikah kan kap hnih in kan ṭuanṭi ding, hma kan lakṭi ding bia pariat um hi kan ti. Mah kha bia pariat kha kan chimh hna. Kan chim hna i mah kha mah kha tu kha cu kanmah he kan i ton tikah kan chimh hna. I tlawmpal kan rak kuatmi ah khan panga hrawng si i panga hi cu vei pali si mi hi pali hi vei tlawmpal te kan van chapmi um e kan ti. Thaizing kan i ton tikah nan kan chiahpiak te lai tiah kan ti i point panga pariat kan tuah. Mah kha point pariat kha kan tuah i kha point pariat te kha kan pek hna. An van zoh ve tikah anmah zong ah hi cu si awk poi si cu nan i chawnh ahcun hi cu si awk si an ti ve. Hi si awk si an ti ve i hi point pariat hi kanmah nih herh le kan chim te lai ti kha si. Kan chim te lai hi point pariat cu si awk si. Si ding te bia nan chim an ti. Cuticun in ni 25 ni 26 ah kan i ton ni kha si maw ni 25 ah kan i ton hlan ah thil umtu ning te kha ka van in chimh ta duak hna si cu. Mah cucu ni 26 ni 25 nak kong a si. Cu dot hnihnak ah van in chimh ṭhan hna ka duhmi cu ni 26 kan i ton ni taktak hi si cang. Ni 26 kan i ton ni taktak tu hi cu zanlei suimilam 2 ah ni 25 kan i tonnak building Aizawl i Aizawl club an timi ah khan si mah kha cu kan i tong hna i anmah lei khan in an upa hleili in rak phan. Vei lei i Mindat lei in upa sinain ra vei ralram um in si lo. Anmah lei in upa pawl cun Matupi CDF Matupi Tamaha ti in an upa pawl an rak phan. Mah cun NDF Mara kan unau in upa pawl an rak phan. Cunin tu CNO Falam kan unau in in Tidim FCU lei in an si. Cucunin an rak phan i 14 cu an si an rak tling ngai. Kannih nih kan timi pakhat belte tu cu ani 25 ni zong ah kan timi cu zeikhom si hmanh ah terte kan rak chim cangmi si anmah hna khawh sinah Mindat lei le Kanpalet lei hi upa deuh van i tel ve tu hna seh. Voi hnih kan i tong cang i anmah lei upa hi krawng ah um taktakmi mi hmai um hmuh awk in um lo hi tutan cu tel kho hna seh kan duh ko ee ti kha kan langhter cangmi bia kha um. Mah kha zeidah a lawh kan ti tikah khan mah kha an nih kha kong ah khan in ṭha thi khan in an rak ti kho lo maw zeitin dik mah kha an rak langh khawh lo nak kha an chim. Hmanhsehlaw Zoom in an kan ṭhutpi lai ee ti kha a si. Zoom in ṭhutpi ti kha si. Zoom in ṭhutpi kha cu phundang deuh te khi si. Hmaitonh in ruah a si tikah khan maw mah kha te kha anmah lei kan van chim ning in an rak veitu ning kha si. Cun kanmah lei kha an van kan ti deuh lengmang ve mi cu CNF in upa a lu bikbik pawl ṭhu ve hna seh ti kha si. Ah, hi bantuk cu i chawnh a si ko ca hin in a lu bikbik ti hlah u. A chahnak taktak khi cu a lu bik pawl nih an chah te lai. Atu hi cu rianṭuan ti kho, aa pumkhat kho ding kan si si lo ti i nang zeidah na duh, kei zeidah ka duh ti i i hmuhton hmasa si ko cu. Cacun upa bikbik pawl ti rih hlah u. A hnu bik ahcun upa bik pawl nih kan ti te ko lai, bia cu an fehter te ko lai ee tiin kan leh ve hna. Mah cucu kan ton tikah kanmah lei upa anih nih an timi te te zong ka um nain min cu ka chim lem lai lo. Khakha um si lem lo tiah kan rak ti ve hna. I pakua kan simi cungah khan in anmah lei CB lei team si ah tlangtlatu Mizoram i kan pu le panga an si ah an a ṭha ko ee an ti. Aw cuticun in kap thum hmaiton in kan i ton i bia kan i ruah cu si. Bia cu kan i ruah i ka namah CC lei in van chim ta te u ti si CC lei i tunai i ka van chim cangmi kan dirhmun te te kha chim. Cun in kan kal tikah zeiti lam in rian bia i chawn si khuakhang ti tuah usih kan ti kho ma ti kho lo tiah kan i chawnh tikah kap hnih in in kan van duty ding le kan van zulh ding tete pawl zong kha van chim. Cun hi i pum khat lo si kho lo hi kan i pum khat lo ah hin cun in kan si khawh lo ning vei ah politic ah military khi ralkap lei cawlcanghnak ah politic lei cawlcanghnak ah kan si khawh lo tuk ning i pum khat usalaw ka hmailei ah ram zeiti kan kalpi ding si lai ti te pawl kha kanmah lei kan team leader kha Kanpetlet in in Pitu Hluttaw Kuzale si Pu Min Ngiu ti si kan team leader si amah nih cun chim i maka ka kan chim tikah khan in Mizo holh le Kawl holh te khan in thlanglei Laitlang kan unau kha Mizo holh kan i harh deuh tikah khan in chimmi papo kha Kawl in leh dih si. An chim duhmi te zong kha Kawl in an chimmi mah kha Kawl in an chimmi kha kanmah Mizo lei aa tel vemi Hualngo in kan pa Pu Jacob Zoma na khan in Kawl holh in an chimmi kha Mizo in hei leh piak lengmang hna. Cuticun kanmah lei khat si. Cutin anmah lei zong kha bamhai thi chimmi cu Pu Lian Luai si. Kan Chief Minister hlun Pu Lian Luai nih chim. Tunai bantuk khan in siaherhnak te te le Mizoram nih hi ti tlang an kan tlakmi cungah kan i lawm ee ti te pawl zong ka chim. Bia kha daw ngai in kan chim piak ve kan u nih. Mah chimmi vialte kha anmah lei thim in Mizo holh ti kho deuh ah ti khin in Pu Peter Thang kha na khan in kan hei leh piak ve. Mizo holh tein a chim ve kha Kawl holh in chim ve mu. Ca te kan lakah khan in holh lei ah tlawmpal laklawh tikah khan bia kan chawnh mi kha holh hnih lengmang kalpi si tikah caan van la ngai. Cu pawl cu kan van chim. Cu pawl an van chim dih hnu khan in anmah lei nih an van thawkpi. An thawk i an chim duh bik mi cu a tlangpui thu in in khatlei khatlei ah nizan ah bia kan i ruah dih cang hna. Cun in nan kap hnih in ca nan kan pek mi zong hi fal in kan va ken dih ko an ti an ca te cu an kan hmuhsak. He nan ca hi nan kap hnih ca ka hi um. Le mi nan lungthin ah hin nan kap hnih hin i pumkhat i lungrual lo hi a si thiam lo ti hi fak ngai in lungthin tak in nan langhter mi kan. Cucu lungthin tak in i pumkhat hi a hau hrimhrim timi hi nan langhter mi kan hmuh ko caah hin bia hi zeitin kan kalpi lai zeitin kan chawnh lai ti lei khan a hram thok lo hin zeidah tuah kan tim timi lei tu in kan thok pi ta lai. I kan duh bikmi cu chaklei Chin State ummi kan unau vialte cozah pakhat tang ah um. Ralkap pakhat nih nan ram veinak lei ah rungvennak lei ah ralkap phu khat umter cozah pakhat umter cu tang ah cun nan zapi i fun dih kha a si i cucu nan i fun khawhnak ding ah khan i nizan ah min kha na van chim tikah khatlei ah khatlei khatlei kan i chim hna tikah kanmah Chinland Council standpoint 11 kan pekmi chungah khan in nan khat dih point panga nak i a min Chinland Council timi kha khatlei nih nan van dirpi mi cu si khatlei nih Chin State Council an ti mi hi hi te hi lawng hin i dannak si zeihmanh in i dannak um lo an kan ti kan van thok tikah hin dannak cu mi hi point si an ti mi hi point te hi zeitin kan rualrem lai tiah kan ruah tikah ee Chinland Council timi Chinland timi zong hman lo Chin State timi zong hman lo min pakhat a thar in la ko u selaw ma cu te cun i tong u selaw cunin khuakhan lairelnak hi lutpi ko u selaw ṭha lo maw ti kha bia khan kan thawk. Cun in mah cu kan van lut ti tikah min pakhat a thar kha salai i mah cu dan bu zong kha Chinland Council phunghram chung in in remh ti kha cu khatlei nih an i harh tikah hin phunghram a thar in kan ṭial lai ti kha si selaw Mah cu a phunghram a thar in ṭial tik zong ah cun kap hnih nih nan rak ṭial ve cang ve ve mi kha um cang i mah nan ṭialmi ve ve kha mah a thar ahcun aa khumh dih ṭhan ko lai. Mah khan aa khumh dih ṭhan lai. I mah ka i tlawmpal te aa laklawhmi tete um si ahcun in atu kan i ceih lai tikah hin kan kalpi te lai i kan i ceih ti te lai ti kha si. Cun mah kha kan i ceih ti lai tikah hin in vai ah Chinland Council lei cu hriamtlai phu 17 18 19 in nan si. CB lei hi cu hi nan si. Bu pakhat in pakhat cio van ti ah khan cun in an tam me tlawm me ti kha um sual lai caah hin in mah cu draft sa cian tuah kha si ko i mah draft tialnak ah hin in khatalei ah panga si cu panga veve pasarih si cu pasarih veve nan nih nan tam deuh eh kan nih kan tlawm deuh eh ti phun kha um lo tein in poi nan ti lai maw ti kha ra. Mah cucu bia cu halnak an kan tuah i cu ahcun in kan team leader nih khan a tlawm le tam cu biapi si lo draft sa cian si ko le sa cian kha cu mithiam nih an kan tial piak lai i a hnu bik ah cu cunglei upa nih an zoh lai i rem an ti le ti an ti lo le ka cu ti lo ning in herh ning remh si ko lai le bai panga si le panga veve pasarih si le pasarih veve kha poi lo kan ti e ti na le mi ma cu kan hna tla ti cun maka kha panga veve hei si selaw kha panga veve ka pa veve se pahra pasarih veve se se hlei li a chuah ding si ma cu hlei li le anmah le kha panga an si cang Mizoram ka lei khan panga an si ve cang evacuation team kha Mah kha vial mah kha kan minung pakul ding khan si. Hlei kua hrawng ding khan si. Pasarih veve hei si sila mu kha hlei kua kha mazei mazei hi dah vei van tlang ta tu ah van i thim than tu CC lei in pahnih Prada lei in pahnih man cu pali nanmah pali le kanmah panga ma na cun in khi meeting timtuahnak le ni le caan le hmun lam ah hin u bia kan i chawnh lai kan i ruah lai tikah tlangtla tu ah van pe u law ti kha si bak kha van pek veve cu si kap hnih in van pek veve cu si i ma cun in bia kha kan kalpi i i tunai ka van chim hmasa mi a min lei kha van kir ta tu usalaw kha nan kap hnih in khatlei nih Chinland Council Chinland Council Chinland timi nan hman khatlei nih Chin State nan hman Chinland Council zong si lo, Chinland zong si lo, Chin State zong si lo, min thar cu pe ko usalaw. Mah cu i tong usalaw. Thlalaknak cu nei ko usalaw, poi nan ti lai maw? An ti i a van kan hal ṭhanmi cu min thar Chin National Council ti ko usalaw tiah min kha a thar an van chuahpi. E khakha cu anmah ruahnak tein in an van chim ve mi bia cu a sa ko lai dah tiah cun a lang i a chung bia cu kan thei kho lo. Chinland zong si hlah seh, Chin State zong si hlah seh, kan ruah tikah Chin National Chin National Council Council ka council ve peng ka si mu state le len kha kan dan mi te ka si. Mi hi si ko selaw poi nan ti maw ti si kan team leader ve ka hal hna. Kan team leader ve na khan ah poi lo an ti. Ni a dang pawl zong na khan ah sia i pum khat cu poi kan duh cu pum khat sinak ah cun in kan ti a kan kut mi kan um lo. Anmah lei kanmah lei kan kan kuat lo. Mah cu cu si. I mah khakha a committee a council min te cu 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 si i phunghram van tial tikah phunghram min hi tah ti lei kha van kan duhpi phunghram min cu Chin National Council Council ti khan cun in aa lak lo deuh lai ee mi cu min a si i vei in Chin National Constitution Chin Amyota Phoihsi Ochok Chekang Upadi ti si lai cu Kawl holh in mah hi te hi phunghram min cu pe ko si lai Mirang in cun Chin National Constitution mu Drafting Committee ti si lai cu ma cu min cu pe ko si law ti kha man kan ti. E kan upa te nih van ruah tikah khan in a kan i fun khawhnak le kan i ton khawhnak si ahcun in a poi tuk hnga hme maw timi khi an ruah i kan kut tu kha khatlei khatlei ka um lo. Anmah Mizo kan unau le khan cun in Vei ei kan ti hnga atu tan ni fun lo ah hin cu ning kanmah zong kan i telpi huam ti hna lai lo. Kanmah zong hi mi hi thil hi a si kho lai ma kho lai lo zei bantuk buaibainak dah um timi kha phunphun kan rak ruah ve i kanmah lei dirhmun zong in kan i harh ngai ti kha an kan chim hnawh peng an kan chim hnawh peng ve mi te cu um ve. Mah te khan si tikah khan si le si ko seh ti khan va tlak mi cu si. I ka ti duhmi cu tutan bia kan i ceihmi hi zoh tikah bia khi a hram in Lai lei tahchunhnak ah maw thingkung pakhat khi hei si selaw a hram in tin hei kai i a thei khi hei lawh thluahmah hei tum ding khi si selaw mah kha lam pakhat lam pakhat cu a cunglei van kai a cunglei ah a cung bik van kai van tum i van lawh thluahmah vawlei van tum ti bantuk phun khi pakhat rih i Mizo holh tak ah ar thah ning cu phun khat lawng um ṭung lo ar tal dan ci khat co um hlei dem an ti Mizo holh in cu mu ar thah ning cu phun khat lawng si ṭung lo duh ding paoh poi thah cio si ko cu ar cu te kan thah i han so ei le din si ko i ti khi ve phungthlun nei mi te kho mi tu ning cang khi kan duhmi a phi kan chuah khawh ko si ahcun ka hin thok law a ṭha deuh le ka khin thok hlau law ti khi si lem lo in hitin kan i seremnak paoh in in kal ko usulaw a donghnak kan phi tu ka chuak seh law a ṭha ko ee ti khan in annih cu an pian kan kalpi ning cu si khan si kha a si le vei ah hi kan i chawmh ding hna kan tlak si ahcun in kan i chawmh chung ah zeitin dah bia le hla kan kalpi lai anmah lei zei bantuk dan van zulh lai kanmah lei nih zeitin dah kan zulh ve lai timi pawl vialte kha cu an hnu kan i ceih te lai kan ti ko. Cun in kan i chawnh tikah a chekhan line hmun kan ti lai cu guideline principle ti si. Mah kha khi kan dirhmun hi dirhmun pakhat a tuah ti ta ca hau cu zei dirhmun na di bia kan i ruah lai ti te pawl kan van ti tikah hi pawl vialte cu a hnu ah hnu ah an kan ti ko. Kha pawl kan i ceih hmasa si ahcun in kan phi chuak lai lo. Kan duhmi rian lei kan lut kho lai lo. Kan i al kan i al lai le kan vaivuan lai. Cun cun in nan kap hnih bia hi kan theih. Cun in nan kap hnih in nan rak chuahpi mi bia hi nan ruahnak aa khat ko tiah kan hmuh. In kan hmuh ko ca khan kanmah zong kan i tel ve tikah mah kha agenda kan luhpi ah kha cun herh lo le herh lo in bia kha a thum hom sual lai i duhning in kal kho lo dawntu ah a cang sual lai an kan ti ko. I cu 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 si ma cu te cu an kan lak ter ngai mi cu si ma ka lai tak kha. I ma kha kanmah CC lei upa pawl zong kha zawn te ka cun an lai. Ah cu cu zeitin dah kalpi ning si lai zeitin dah bia hla si lai zeitin dah kalpi ning si lai ti pawl bia i ruah ta lo i cuka cu i tong u si ti ringawt cu ma cu cu an ti an lung sa lo kanmah lei zong anmah lei zong an lung sa lo. Sanain in tlangtla tu kan pu le na kha cun hi hi tuah ta hau in kan ti tiah bai hi kan tuah ta lai mi kan tuah ta lai i khattalei nan chim duhmi vialte kan theih nan kap nih chim duh vive kan kan i theih hna mi kan i theihmi hna hi cu hmaizarh ah meeting ah nan van chim veve cang lai ka ke kan i tong lai i a chung bia taktak ah kan luhpi te lai an kan ti. E maca cun in kan bia hi a dang hi chim rih lo in i pum khat kan duh hi cozah pakhat tang council pakhat tang ah Chin ram le Chinmi vialte um kan hau hi timi te kha hna kan tlak a si ahcun mah hna kan tlak mi kha tu i hi rianṭuannak vialte kan tlangtlatu le kan lu bik cu kan Wunci Chup a si. Mizoram kan Wunci Chup pa si kan Chief Minister si. Chief Minister nih mah cu te i ton duhnak lungthin ceih khuakhan duhnak lungthin kan nei ko an ti si cu an nei ko nak min van thut seh min kan thut ta lai. Mah cu min thut dih in khatlei khatlei an bia vialte kan theih dih mah kan theih dih mi kan kan kalpi lai. Ka bia tu cu thla in marau lai kum in marau lai kan cheih kho lo. Cucu min cu kan thut ta ko lai an kan ti diam. Mah cucu lai tak cu ramchung ramleng mipi nih kanmah chung lila nih Aw tiah mi hi zeitin na si lai tiah kan i sivangpi cio mi cu si. Makhate kha si. Mah ca cu ramchung ramleng nu le pa vialte sin a van chim kan duhmi cu khalai tak kha cu kanmah chung a lutmi zong e Mizoram kan unau hna in kan kalpi ning hi aw mi hi hi bia timi cu a hram a lai a dong um sakaw a hram an kan thokpi mi cu ngai a hram a lai um ta lo in a donghnak lei in an kan tlaihpi hmasa ko le a lu in in hram tin a hram tin a lai kan kal lai timi vialte a lam ṭha te zohfiang le sial ta le zohfiang le lam sial ta um lo i tuah cu ti kha si mah kha ho paoh kha kan lung kha nuam lo in kan tuah pah cio mi cu si. Kanmah zong cio kan i nuam lo mah kha zawn te kha. Sanain anmah nih cun hitin kan tuah ta hau. Hitin kan tuah lo cu kan phi chuak lai lo, kan vaivuan ṭhan lai. Vaivuan ṭhan ding cu kan siang lo ti kha si ve cang lai. Vaivuan ṭhan ding kan siang lo. Hi dirhmun in nan phu nih in i pumkhat nan duh kan i fiang bak. Cozah pakhat tang ah duh zong duh lo zong nan um hau ka tiah kan ruah ve. Ti kha kan nih na tlaih ve mi cu si. Si mah cu vial ka van chim ah cun in nu le pa nih nan van theihthiam cio lai dah kan cawlcang ning a muisam umtu ning cu tite kha ka van in chimh khawh tawk si kha ka lawm cu vial in si so. Siseh pu caan na ngei lai lo ca minute 10 ten caan kan van la ta la mu khat tein mu caan na ngei la lo le a fa te minute 10 cu caan va kan pe ta te law. Na van chim mi kha a thiang tuk palia vei bak khin na van kan chim. Tang cheu tang khat hrawng kan rak cawn lio i A ti D B B C ti bak i chim phun bak na na thiam kho tak na thiam khawh ning ko cutluk bak cun a fiang. La amah bel tu cu na chimmi vialte chungah khan a poih poih i van hal u si ti ah khan cun van peh ṭhan hau te ding khi va si te ding khi si. Le khan a lawm taktak na van chimmi a van ṭha tuk a van fiang tuk. Le atu i a donghnak cemmi na van chimmi te ka nu lo le nih khati an kan kalpi mi an nih ruahnak khi atu na van chimmi chungin hei purh dah khawh a simi cu hi pin ah hin pakhat hnu pakhat in kan i ceih hna lai khi khin cun duhsah duhsah tein kan kal kho ko lai timi khi ruahchannak an nei tiin ka van ruah domhmi si le cu dirhmun cu si dawh si. Cu lo ahcun zeidang kong kan i chim hna si si ahcun a el kan el la le kan thil kan kalpi kho sual la lo ti kha phan deuh dawh an si ko he an ti ning van van cuanh tikah Cu bak cu si ko. Cu pungsan cu a lo ngai cun anmah ICNCC lei zong an lungtling la lo kha bantuk kha cu nanmah lei nan lungtling ve la lo nan pahnih nan lung cu tling la ka zum lo le si vei an kalpi mi kha khi ka cawlcangh ning kha caan saupi an zoh ve cang tikah te hi tel le hi khawh in kal si si ahcun thil kan kalpi khawh ko lai ko timi kha ruahchannak nganpi an neih ve ruangah a si lai ti kha kan van ruat ve te le kei ah tuzan ah hin van hal awk ngaingai he van um lo vei ah a tlamtling ngai na van kan chim le amah bil cu khi kan van ruah cio mi anmah lei zong nih an hei ruah chih ve lai ding mi tu cu ralkap pawl ti kan fawinak cun CB ralkap pawl nih hi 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 ICNCC kan pale pawl nih lamthluan an kalpi mi an hnatlakpi kho hna la maw timi te khi khi te khi ruah chih ngai cio mi cu si. Aho paoh nih te kan nih Chinland Council tu khi cu Chinland Council nih hnatlaknak na kan tuahpi mi kha cu kan ralkap le zong an hnatlak ko ti khan kan hei ruah ko ti khan kan hei tlawmpal te vei ah tlawmpal te kan van ruah domh cio mi cu kha zawn te bel tu kha zeihmanh cu nan chim khawhnak nawl cu neih cio si lo le khate bel tu kha anmah hmurka pakhat hnih he cun nangmah pumpak nan meeting he pehtlai in si lo in ti nangmah pumpak kha ICNCC kan pa le he nan a chawnh biak ning hoi te na ngiat tikah teh khate kha anmah vei ah ICNCC lei upa pawl nih an lungtlin mi cu an lungtlin pi ko hna la ti khi na hei hmuh ning na hei ruah ning si el maw khate kha nangmah pumpak ruahnak si ko seh kha cu mu. Si si keimah pumpak ruahnak si so mu kan pu le nih an kan hruai te lai i kan zoh tikah hin i pumkhat lo le lung i rual lo cu a si kho lo ti cu an i fiang bak ve tiah ka ruah ko ka hmuh ning si. Kan standpoint pahlei khat kan pekmi hna kha an i harmi tete bia um. Hmanhsehlaw Mizoram kan pu le evacuation team nih i har hlah u hi. Hihi cu Haumi Boisi cu an van ti tikah khan i anmah zong ah si ko e an kan ti ṭhan e an ti. E ta khan an ti e ti si. Cun kan i ceih tik zong ah khan in kan i ceih tik zong ah khan in a hlan kan i ceih bantuk cu si lo an biachim ka ngaih tikah hin in kanmah lei zong anmah lei zong nem tein bia cu an chim cio. Bia an chim cio. Cun an kan ṭhihruai tik zong ah khan in zapi biachim ding debate van i tuah ding phun rim ka caan an pe duh lo. Caan an pe duh lo. Khi khi cu next kan i ton tikah hi hnu hi hnu kan i ton tikah ra te seh. Atu hi cu Lai lei holh a si ahcun in thla kan cam tikah Pathian a ka pek cang timi target tuah bak in in thla nan cam lai ti si kaw. A ka pe hnga ma pe kha lo maw timi lung awṭom in thla cam hlah ti phun khi a si ve. Kan thlacam target bak kha tar i min thuter. Ma culei cu phan lak in zeitin kan kalpi lai ti cu a hnu ah kalpi te usih. Nan bia kan hmuh dih cang. Kap hnih nan bia. Kap hnih nan bia kan hmuh cang tikah hin nan i tong kho hrim lai tiah kan zumh. Nan i ton lo le nan i pum khat a sa kho bak lo tiah kanmah zong kan ruah. Hi kan kalpi mi hi a hna tla lomi aa tlum lomi hi cu kanmah lei zong kan i zoh sawh hna lo ti zong kha an kan chim hnawh len ve cu. Am mo ve ti lo cu. Hi mazo pakhat pa hoi na nun cun in kan pu pakhat nan cun in hei Mizoram vawlei hrim ke lema pakhat zong lam kho lo in kan tuah hna lai. Ti tiang khan hei kan ti ve cu. E kha pawl kha cu khi an duh fa bia an kan duhpi tuk bia khi hei si ve mu. Si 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 si. Kanmah lei zong kan rak ti ve hrim hau ti kha. Na van chimmi chung kha an i fian ngai lai mi cu. Tunin khatlei khan in an thawngpang ka hei theih ṭhan ve ning ah tunai kanmah lei zong kanmah mipi lei zong bia le hla nih mang ṭhap nge van kan ṭhang deuh cio tikah khan in anmah lei zong kha an hin sei ngai ve ti kha ka theih ṭhan ve ni zan an rak chon le anmah brada lei zong a hi pi cun ti mai an vei an ti. Hei thang hei lauter pah ve ngai rua hna tu kha mah lei zong tu bantuk zong kha ka thei than i a si si lo dik mu ka thei lo i ka ti duhmi cu tutan Mizo kan unau pawl an kan ṭhi hruai ning hi cu phun dang te si. Kanmah lei kan kalpi tawn ning kan style kha si lem lo. Mah style deuh khan in kan target kan goal aa khat ko i ma cu goal cu phan lak in kan kalpi lai. Mah e tunai bali bia ka pek phun ka si. Ar thah ning cu phun khat lawng um lo ee. Mah le thiam thiam ning in ar cu thah e ar so le ei cio kha si ko ee. Hi ti theng in ar that lo ti kha chim khawh si lo ti kha mah kha phun khi a lo ee ti te kha ka van in leh khawh si so ka ka lawm. Siseh, siseh, na kan lawm tuk, kan lawm tuk. Si. Kan nunau Mizo nih hin vei ah an lungri an kan theihpi bak, kan cawlcangh ning khi an lungri an kan theihpi bak tikah khin hi tluk bak i an kan cawlcangh pi mi hi cu kan a lawm taktak. Vei ah hmailei kong tu cu tu na van chim bangin van pehzulh ding tu cu tampi rian na ngei rih lai i ti. Van pehzulh ding tu cu tampi rian na ngei rih lai ti nak si. Tuzan na bia ngai mi an tampi zakua dengmang nih na bia an ngaih an rak na ngaih tuk cio na bia ngaih kha. Na pu van pu khi caan sau ai manh lo i hi hnu minute 5 thawng caan nei. Si tlawmpal kan chuah tak te hna lai ka khan nih van kal la cu ning kei kha rian pakhat te ka thial lai o zang fa te. Si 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 pu van na si herh tuk mi hna van um si ahcun pakhat pakhat te na ko le kei zong pakhat te lawng kal ve. Tuzing celngel cu mileng chia ka nei le. Ka hong lut kho ti lo le. Tuan deuh nan ruah mi ka ka van thei kho lo le. Mi ka comment i an van tial mi tu ka van hala pakhat nak ah tutan ton biaruahnak ah an ngeihmi he pehtlai in nangmah pumpak kha maw aa lung si maw a ruah ningin thil a kal maw cun CDF pengtlang cheukhat ta an lung a tling maw ti kha van kan halpiak an ti. Mah cu pakhat. Cun kei pakhat ka van pe duhmi te cu min kong ah khan pakhat cu hlan nan bia bak ka thei lo ei mu. Makha min kha thlen lo in CB lei nih an duh bak lo maw? Ah timi ma cu te cu si ko seh mu caan na nei lo tuk le. Si ah si ka lawm ka lawm ka lawm ka lawm min nga khan in an duh bak lo. Chinland timi khan duh bak lo. Chinland Council ti lo Chin State Council Council an ti cu. An van kan chim i kanmah zong kan ar ko. Ah hi min pi cu kan ti colh ve cang. A kan tlangtla tu kan pa le zong khan Mizo lei zong kha thil umtu ning kan van chimh hna tikah khan aa si khe tak hi tan ti ve. I kanmah lei nih kan chimmi cu kha len zong hi si hlah seh, state zong hi si hlah seh, pakhat khat ti deuh ko tu ei hihi cu hmailei ah vei dawnkhantu a cang sual lai tiah an ti kanmah lei upa te nih. Ah siseh kanmah lei nih kan van chuahpi deuh lai an ti. Mah khakha kan i tong taktak hlan vei thlan 25 kan i tong nak kha le. Khan an vai ruat ve salai cu. An va ruat ve kha zei khom si mana min hi pakhat hi van ti ko tu usih maka hin kan tonnak sak lai an ti. Chin National Council pi jam van chuahpi ko. Mah te kha si. E kanmah zawn cu kan pu le pawl kha kan i ton hmasa nak i an duh lomi kha kan chim ta man ve hna. Kan i ton lai te suimilam zanlei 2 kan i tong sakaw zing 7 in 11 tiang kha ni 25 chun nitlak zanlei 3 chung kan i tonmi vialte kha Zoom in upa pawl kan chimh dih hna. Kan standpoint 11 tha tein cohlan panga nak tu nan duh lo ee kan duh lo ti kha kan chim ve hna. Cunin am tin kan ti tin kan le hna ti zong kan chim ta hna. Chinland Council zong salomi, Chin State Council, Chin State Council zong salomi pakhat khat deuh tu van si tu asa kan ti hna ti zong kan mah zong kan i chim ta ve kan sinak khan in. Si cute cu kan leh khawhmi si selaw cun CDF kan unau pawl hi hitin cun nan ruahnak cu ka va thei lo nain tutan negotiation team hi tunai ka chim bantuk khan in Chinland Council nih i tlaih ding a che khan mu tlaih tleng tlaih tleng khi hi nan vai tlaih lai timi khi camhai hmai hnih thum an kan tial piak hmai hnih hmai thum khan sa ko ma cun kan tial piak e cucu te cu putin tu hi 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 si ka kau ti lai lo mu ma cu te cu bawhchiat mi cu um rua lo tiah ka ruah ko ma cu te cu ken si ta hman tlak ve ko lai tiah ka zum cunin khi bawtha sa ti chet kan dirhmun timi leitleng pa 11 siseh cu rian kan ṭuanṭi kan i ceih taktak si ahcun kan kap hnih in kan zulh ding kan kan rian kan i khinh ding hi siseh kan timi pariat ma zong cu kan tlakpi ta kanmah Chinland Council ah khan in mah cu kan tlakpi ta mi cung khan kan rat ko caah khan Chinland Council chungtel a simi vialte na cun in an theithiam ko lai dah ti ruahchannak ka nei ko. Cuticun kha kan leh tawk siseh ka lawm. Mm. Siseh siseh. Kha pu na si herbian hna um si si cun na min lo te. Ha ma cu cu ni dongnak kha si le zangfah tein meeting pakhat nih an ka hngah sual lai caah khan in van ka thei thiam hram ko hi nu caan tu ah caan ṭha um si le caan kan hmang ṭhan te lai i kan chuah tak rih phat hna lai i kan chuah tak hna hlan ah van chim ta ka duh cu Chinland Council kan van dir thlakhan man ti hlan ah khan in thong ni le kum 24 kum 23 December khan Chimrada hut kan dir e ti kha thong kan than ve cuticun in kan i then hi tu hi kum khat a van si. I kum khat a van si tikah nan theih bantukin in ramchung ramleng mipi lungre zeitluk in dah theih khattelei cawlcangh khattelei cawlcangh nan kan theih dih. Lautu ram le Mara ram a zeidah cang nan theih dih. Thlanglei Laitlang vialte zeitindah a can dih ti nan theih dih. A poi tukmi cu kan miphun a si lomi miphun dang hna van a roih in in a chungtel van kan pur dah dih tikah cun in lungretheih ning a thuk ko. Lungretheih ning a thuk ko. Kha thil a tuahmi kha, kha thil kha kan van i ṭhen le cangka in thlaruk chung ah cang colh. Kum khat hlan ah cang dih colh kha thil vialte kha. Ni tacun thil a um. I hiti ning kan i pumkhat khawh lo si cu kha thil kha va kau thluahmah lai i mei a va kangh thluahmah ding thal mei kang khi hei tahchunh a si lo. A hei kangh duahmah ding a ram khi a bi lo. A ram a bi lo. Thal mei kang kan pa le nih ee mei kang ee mei hmih tho lo tiah an au i he mei kan hmih. Hmih kho lo lo ram thingkung tha tha vialte a khangh dih. Cu dirhmun cu tu hi kan phan. Cacun pakhat khat a phi cu kawl a hau ko ee timi te khi mipi sinah van langhter ka duh. Kan kawl tik lai belte ah khin in tuah sual i palh sual lo cu zici tuk lai i atu a hram kan van thok nak kha a hram thok thlacam te khi si tu hi a rian chung kan lut ti lo. Cu rian an lim cang a phi hi sarua ti kha a si lai lo. A hram thok thlacam tein kan campi mi khi si tu khi A chung bia hi zeitin dah kan luhpi te lai kan thei lo. I cucu kum in rau te lai a thla caan tampi pek hau. I cu ah cun kan i pumkhat taktak kho ma taktak kho lo ti cu cu tu ka va lang te lai. Atu i thla kan camnak tu hi cu i pumkhat kan duh ko ee tiah tlangtar in thla hramthok thla kan cammi te khi si. I a chung rian taktak cu van i tong taktak te usih law kan i ti kho taktak ma ti kho taktak lai lo ti cu hohmanh nih theih si lo. Pathian lawng nih theih. Kan i ti khawh lo si ahcun hin i ti awk ṭha kan kian ko hnga. Kan i kiar tak veve ko hnga. Kan i ti khawh si ahcun hin atu nai i kan ram thlanglei Laitlang le kanmah chung i mei a kang cuahmah mi cu hmih khawh a si lai. A hmihnak lam kha aa ong cang lai. I a hmihnak lam aa on lo ah khan cun zeitiang na va kangh lai ti cu minung ruahnak nih tuak khawh a si lo. Cucaah atu-tang atutan thil kong ah hin in ramchung ramleng mipi nih khua fak ngai in ruah hau. Keimah duh hrimhrim, keimah ka timi hrimhrim ti in kan kal cice si ahcun kan ram cu kang thluahmah ko. Kan politic ram ah, kan miphun ram ah rawhralnak thluahmah ralhrang ah hi zeitluk in aa lawmh chinchin lai ti cu chim cawk lo si, eh, chim chim hau lo khi si. Ca cu cu bantuk dirhmun kan phanh sual lo ding kha kan upa te zong nih hruai khawhnak le hruai thiamnak rak kan zuam hna selaw nu le pa zong nih ramchung ram le thla rak kan cam piak law hi kan ram ralhrang kut in kan luat cang lai maw ti na lakah kan pupa phungthluk ah cakei nih seh i vom nih seh chap an ti. Hei ti cakei nih ralhrang kawl ralhrang nih a rak seh cia mi vom nih van kan seh chap ah khan cu a zei mi kan tang ti lai lo. A phi pakhat khat cu kawl a hau ko ee ti ti kan nu le pa ramchung ramleng vialte zong van i sawm hna ka duh. Cun in Mizoram kan unau te hi kan vansan tik le ṭah ai hram in kan um tikah mitthli in kan thawttu, kan dam lonak treatment sii an kan thuhtu, sii an kan petu kan unau bak cu an si ve. Cucu hi bantuk in si thuhtu le treatment petu kan rak nei hi Chinmi hi kan van ṭha tuk. Kan hoi Kachin khin nei lo, Karen zong an nei lo. Kan nih cu hi Pathian nih Mizoram ah India ram ummi kan unau Mizo te hi a rak kan chiah piak i kanmah lakah pakhat khat van can sual tikah mitthli thawk piaktu le van tlangtlatu le maw hliam le khuai kan van tuar tikah silai inn in an kan zohkhenhtu kan rak nei hna. Cu bantukin kan politic kan ram a dam lomi politic zong ah zeitindah a damnak si hnga tiah ṭan an kan lakpi hi an kan lakpi mi ti zong hi a man sunloih zia le a man sullam ngeihter zia ti zong kha kan thiam ngai a hau lai ee ti te zong kha van cah chih ka duh kha cu vial siseh ka lawm tuk. Hello, mati sia cun atu cu thlacam thla thla thlacam thok ka bantuk a si ko ca ti atu Chinland Council cu hiti ning in a kal rih lai ti nak si ko cu ti. Ah, Chinland Council le Chinland Government cu tu ning in kal peng lai. Dan bu kan hei suai i dan bu kan pahnih in hna kan tlak tik longlong ah hong ceih salai. Chinland Council le Chinland cozah cu hi tin kal peng lai. Tin kal peng rih lai. Dan bu kha kan hei suai ti le anmah zong kha takhan in an hei um ve dih ko lai. Kan thlak le cangka nan ralkap vialte ka hin hmun khat ah ti cawl kha van ti cawl ding a har ngai. Kan i ton pah tikah bia cu van hrin te lai. Tonnak rim cu ko biaruahnak tu kan ngei rih lo cu. Si si. Ka ram kan thok lai thla cam u si ti te kan ko tu cu si rih cu. Sakau sakau. Ca cu le hi tining kan kal ve lai i Chinland Council kum hnih ṭam in kan tuah. Kum hnih a van tlin tik hrawng ah khin in kan va chuah khawh le kan dan bu cu va chuak te hnga ma va chuah khawh si ahcun in Chinland Council a ṭam hnihnak ahcun in Chinland Council a brada ti um ti lomi chung pumpi huapmi Chin cozah thar kan nei kho hnga ma cu nei kho ding kan thlacam le kan saduhthah cu si ee a ṭam hnihnak ahcun ti te kha si na van ka hal thiam tuk ka lawm e. Ka lawm kha siseh ka lawm. Kan lawm tuk pu lawm tuk si si ya Kha si le kan chuah tak rin hna lai ei. Hello siseh nan pe zut lengmang ding si ne la si si cun kan lawm tuk Le kha. Thau le bang thau le. Pu Van nangmah caan van siseh. Nangmah nih na duhmi paoh van chim law, ah, mah khan donghnak van tuah beh. Van tuah beh te ko. Kan hawi le an van men deuh lo tuzan ce. Tuzan cu tuan te kan lawi la te. Lo siseh si atu puk nih a kan ruahmi kha a hramthok tein ka theih lo caah te makha kong kha cu a ruah awk har ngai. Cun atu lio cu makha hmanthlak ka hmuh bakin kha an i tonnak ka hmuh bakin tam tuk hi khua ka ruat ve. Natein chimchung awk a ṭha lo i nanmah zong nan thinlung tein nan ruahmi a um tung ko lai. Aho paoh nihin ahcun kan miphun kong a ruat ikpak nih cun lungre i theihpi lo awk a ṭha lo, ruah lo awk a ṭha lo, tuaktan lo awk a ṭha lo i mah le tuaktan ning cio kha a um ve ko lai. I atu ah khan tlawmte uh, ka van ka thaw hong chuak deuhmi a hong lomi cu Chinland Council Chinland timi min khan a kal rih ko lai timi kha a donghnak ah a van kan chimhmi te kha si. I zeicahtiah thil hi bantuk cozah pakhat a min hmanh mu cozah pakhat a min hmanh thlen a haumi kan van si ahhin teinak kan hmu rih lo cu aw teinak kan hmuh tik hna i khi zapi te van a form i khati i a min a cuti deuh cun siseh ti cu phun dang cu si lo i atu ral i doh cuahmah ṭawhlanzi kala i makha min van i thlen cozah minpi van i thlen kha timi hi tampi khua a ka ruahter ve le cu bantuk cun kan hawile vialte zong kha nan rak si ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ṭha bik in nihin ah cun kannih kan tha dong cang sihmanhsehlaw kan sinah a dir pengmi kan Pathian tu cu zeitik hmanh ah a tha dih bal lo. A ṭhawng peng ko. Cucu kan sinah a um ko caah amah khuakhan ning tu khan kan miphun, kan Chinland, kan Chin National pi cu a muisampi a kan thlenpiak te ko lai ti kha kan ruahchannak ah sisehlaw mah vial cu tuzan ah kan i ruah khawhmi hna siseh tuzan ah tampi nih nan rak kan bih ve i kan i lawm tuk hringhran sisehlaw a donghnak ah Bawipa sinah thla cam hna usih mu. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Bawipa tuzan caan ah na fapa khua uk lian hmang in Bawipa kan ram cozah Bawipa upa pawl i tonnak bia a kan ruahmi chungah Bawipa kan i lawm. A hram in a dongh tiang nangmah nih lam na kan hruai caah kan i lawm tuk. Nihin ni ah zei bantuk thil kan tuah cuahmah lio zongah kannih hika i kan ṭhut cuahmah lio ah kan ralkap hna cu ramtang ah ral hmai ah nang le kei tiah zeitik lai ah maw tiin ral hmai ah an dir cuahmah ko. Bawipa kanmah nakin na hmuh deuh hna. Nangmah nih kan huhphenhpiak hna law nangmah nih na thla hong kan zamkanh ko. Bawipa cu hlan vialte kan miphun lam na kan hruaimi cungah kan i lawm tuk. Tuzan kan program zong tlamtling tein kan dih khawh caah Bawipa na min kan in thangṭhat. Na Fapa Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Eh. Siselaw nan zate mang Hello. ṭhau law. Ka vai hna u.